Scetete. S'arrobbano. Vatte a cuccà, p'ammore suono. Uè papà. Che d'è? Se stanno arrubbanno 'a macchina, nun 'o siente l'antifurto? Nun sento niente, vatte a cuccà, p'ammore suono. Uè papà. Ma che vuò? Ma comme, s'arrobbano 'a macchina e nun fai niente? E che aggia fa, l'aggia dà na mano? Scinne abbascio. Eh, scengo abbascio. E curre appriesso. Corro appriesso. Accussì 'e cchiappe. Accussì. Accussì dai nu buffo. Accussì. Accussì dai nu paro 'e cavece. Accussì dimane 'o giurnale invece 'e purtà ca s'hanno arrubbato sulo 'a macchina, porta ca hanno acciso pure 'o padrone. Vatte a cuccà. Allora tu te fai arrubbà 'a macchina senza dicere niente? E che aggia fa? M'aggia fa arrubbà 'a macchina e m'aggia fa accire pure. Vatte a cuccà. N'ata vota, nun t'affaccià fino a che. Se ne stanno jenno. Statte zitto, che fai turnà arreto, statte zitto, nun Papà, t'affaccià. papà, Che vuò? stanno a sta mano ca nun 'a ponno arapì. E vottele 'e chiave. E vott' 'e chiave. Eh, vottele 'e chiave ca se ne vanno, vottele 'e chiave. Papà, io votto na scarpata. Accussì s'arrapano pure 'a scarpa, vottele sulo 'e chiave. Addò 'e votto, int' 'e vene. E chiammala primma, chiamma. Mariuolo, neh, mariuolo. Uè, fetente, cu chi l'hai? Si saglie lloco 'ncoppa v'accide padre e figlio. Disgraziato, nun ave ragione ca si' nu fetente, ce faje accire stasera. Ma comme t' 'o chiamma mariuolo? E comme l'aggia chiammà? Dice, dice, signor mariuolo. Mariuolo? E po'? Dice, signor mariuolo, papà vi manda le chiavi, buona passeggiata. Vai, va. Signor mariuolo, papà vi manda le chiavi, buona passeggiata. Bravo, bravo. Papà, hanno araputo. Ringraziamo a Dio. Guagliò, fa faccia a padre. In cielo, non ci sta in cielo. Chiamma a padre, In cielo, non ci sta. O chiamma a padre o no? Grazie, dai, dai. Buonasera, dottore, che volete? Ma ccà 'o serio nun ce sta. Te l'hai purtato 'ncoppa? Sì, me l'aggio purtato 'ncoppa. E perché piglia 'a gente? No, p'ammore 'e Dio, stanno 'e guagliune ca s'arrobbano 'e serie, eh, io perciò m' 'o saglio 'ncoppa. Ma mo' m' 'o calo cu 'o paniere, eh. Acala, acala. Pigliate, pigliate. Ah, tiene 'o canguro? No, tengo nu cacciuttiello piccerillo, nun allucca né niente, è fesso comm' 'o padrone. No, dico 'o serio, tiene ancora 'o canguro? 'O canguro? Mo' nun se porta cchiù, No. se porta 'o Pioneer. E io che sapevo, Maronna mia, fanno 'e giri. Ehi, ancora aggia partì aggia appiccià russo, ehi. A rumango 'nterra cu sta benzina o no? È poca 'a benzina, eh? È poca, È eh. poca, è poca. Mo' votto 50.000 lire, ehi, basta 50.000 lire. Vabbuò, ja. Grazie. Sta pure 'nterra 'o motore ccà. Ah, sta 'nterra 'o motore, eh? Sta 'nterra 'o motore. 'A vulimmo fa accuncià, 'a vulimmo fa accuncià. Facimmo accuncià. Facimmo accuncià. Portatela addò meccanica a nomme mio. A chest'ora? A chest'ora è tarde, eh? È tarde, sì. È tarde, è tarde. Allora facimmo, arrangiate cu sta machina lloco. 'A prossima vota ca venite ve faccio truvà na machina nova. 'A prossima vota? Mo pare ca manco 'a prossima vota. Tanto avite 'mparato 'a casa. Ehi, è accussì sporca 'a mantina 'a rinto. E creature, 'e creature. Mo rimane mi fa fa na fatica io p' 'a pulezzà. Nu poco 'e pacienza, che vulite fa? E sta cascia 'e mele che n'aggia fa? Uh, 'a cascia 'e mele. Mo te rumango ccà 'nterra. No, si 'a mettite lloco vanno a finì ca rimane nun 'a truvammo cchiù. Purtatevella vuje. Me ne vaco. Jate, jate. Ce vedimmo. Mano. Oilà, noi brigadier, currite, currite. Chi è? 'O mariuolo ca s'ha arrubbato 'a machina mia. Noi cerchiamo Gennaro Esposito. Sono io, sono io, brigadier, so' 'o padrone d' 'a machina. Currite, currite. Venite con noi. No, jate solo voi, stongo cu 'o pigiama. Mettite 'o cazone e venite con noi. No, ma jate, nun ve preoccupate. Dovete venire con noi, siete in arresto. Io? Sì. Forse pecché so' stato troppo strunzo, m'aggio fatto arrubbà 'a machina. No, siete stato denunciato da tutti gli inquilini di questo palazzo. E pecché? Pecché state facendo nu casino 'a doje ore, n'ite fatto durmì a nisciuno. Sto pe' schiamazzi notturni. Pure. E che guaio 'e mariuolo!